Jangmai, ho Akashvani Kohima, tau ji ke ga in ngau sa budio ku, tau na pesen janglam dan kangta. Tau na pengalang wenyu, e nasan munyu. Shangla kau nyu ngalang bai ho tike hau tida. Deputy Chief Minister Y Badonai state sorkar state mangdau tangka bu mat lopu laga pet labu pantau lamni bu ngi dike. Chief Secretary Dr. J Alamai Center of Excellence Foreign Ngauyam shanga Department of Linguistics Nagaland University manga hangan kukai. Hoba State Commissioner for Persons with Disability Lawi Jayua hawan kai pijen ligu haula ngagai. Shanga shapung ngalang pai kambo autida. Deputy Chief Minister Y Badonai state sorkar state mangdau tangka bu mat lopu laga pet labu pantau lamni bu ngi dike. Badonai nok yo shong dau district administration, police oba lubu state oba state kabo central agencies shongai tangka bu mat lopu pet labu manglam ngau laugai. Badonai ho me civil societies shong yua Chümoukedima sangyu belam liba laugai. Sangyu belam jia Badonai police oba administration shongai sang wansa dit nia passenger mat je viral video tan guga haban bu Dimapur railway station ga sanat bu shanga sang bu ngau laugai. Hawai ngedi bu police oba administration ai pandai gu ikshat le oba tangka bu lopu shong do chagla shanga Dimapur railway station a detection counter sam oba screen bu gagai. Ho laga sang wansat lit sam hoba ngau komanga hau longai bai bu ngau sam dau sau sam screen kambai oba kambu lekak pandau jagai. Badonai labu Dimapur hoba Niuland district a check gate monitoring kangkua gai oba state manga interstate check gate kawan sat kia sat kai kambu bu ngidi gai. Hawai ngidi bu Deputy Commissioner ai border district sat oba Assamese counterpart yua ngaulang tailang pandu ku janyu la janshok yubu gai janyu gai. Hawai police oba district administration dane inner line permit kai ik at khang labu shanga ngidi gai. Director General of Police Rupin Sharma political hang dikti akibu ka Bangladesh ka foot traffic akibu ngaulang kai kukai. Chief Secretary Dr. J Alamai met Center of Excellence Foreign Ngauyam shanga Department of Linguistics Nagaland University manga hangan kukai. Center of Excellence Foreign Language ai tau Japanese Ngauyam shanga lit lak certificate course wedoshi kuchindau samla gulabu oba ko course ko tau hau kukia. Lamdan ngaulawa Dr. Alamai hoti kubu kamjan hanai paislai mangdak bu kambu kubu oba haujambu kibu mangsa dado laukai. Paislai shanga lauyu bua kamdan oba center je hangjung haula fan ko aibu kongyu oba tau invocation fan a jagu gya lausikai hoti kubu yonak shanga Higher Education Department ga regular budget kambu chandoko janyukai. Chief Secretary ho center shanga laulabu mangsang tu maibu hapta do laukai oba sorkar bu teacher ko Japanese Ngauyam maibu department nong aying lausikai lubu international Ngauyam shanga kai dambu gya do laukai. Dr. Alamai Nagaland hoba Japan janshok yubu mayan haubu tua human resource sekpaya aigo sadambu shanga kai janyukai. Head of Linguistic Department, Nagaland University, Professor Pangarsela Walingai, wedoshi mat ngau tauji Japanese a kamsele habato ngidibu kukai. Professor Walingai ho kamdan yauna aka Naga shongsi bangai kai ku haplabu ingshi do manglam ngau laukai. State Commissioner for Persons with Disability, PWDs ai, Hokato Hotoshe Sema tanku Paris Paralympic 2024 laya bronze medal haban nyansang nyanang sungbabu tanku Nagaland kabu pailebu, jongsakbu kibu oba loyu jayu pandau tungbu jangbu sosho guda do laukai. Hokadoi bu tiksimin ngauli do atbu shanga sangku State Commissioner for PWDs gangye kabu loyu jayu kongyu legu pailebu tanshong do tauji hawan kai mu ji kya oba tikan labu do jayu gu kya do laukai. State Commissioner janyubu hawaibu tiksimin shanga olin mangmai lanku state sorkar haula je point 5 crore rupees kubu ngedikai. Hawai labu hotikubu tuibu oba tungbu jangbu tanku nyubam popomong aying lausikai sports sekpaya kibu pandau shanga tungbu jangbu jeki. State Commissioner for PWDs ai ataku pandau dau hotikubu jia pandau ligu thangjambua oba sports kamdana hanganjan oba hokadoibu world stage a nyansang nyanang hapu shanga lamni hanganjan dogo laukai. Habu ngalang shong Akashvani Kohima ka hauduguda, chatebu ngalang news bulletin, News on Air app oba YouTube channel AIR News Kohima ka hantik ngaila tikai. Center ai state Hoba Union Territories pantau do suspect case Mpox, shangla monkeypox toko lagu kangye ka kikai. Ko shanga screening hoba testing kamla ngidibu kukai. Union Health Secretary Apurva Chandrai advisory state pantau do Mpox laga WHO ka Public Health Emergency International ka pindombu saiti kukai. Advisor a ministry Mpox changa tedang do sangan tuan kila hoba chisibai tikti bua chaula lausagla hoba lai kaman burden kila kabu pantau lanla shanga ngidibu kukai. Ministry ataku state a health facility level hoba district a senior official hawan danai pande ku nok yuebu makmang sangmang chaula shanga lamlin kila ngidibu kukai. Director of Art hoba Culture Kohimai mang angbu organization, research scholar, universities hoba college ka financial assistance, preservation hoba development, cultural heritage of Himalaya 2040 lai ka 40 ngawa North East Zone Cultural Center manga application ngakai. Department e ngidibu applicant ko India pukmat hoba ko state kabu matli yingjan. Research scholars, university hoba college danai hawane bi application ko UGC tan ko NEZCC Dimapur do sautila langai. Kanai labu application auyo pandawa mon ki hawan dan expert committee chuyen paya Ministry of Culture chantat labu. Application form hoba lubu nyemang sabu pando office, Directorate of Art hoba Culture Affair, lulu state kabu sorkar ka aying si Zilkram, Panjabari Guwahati hoba Headquarter Office Dimapur habu ka sungla tikai. Form shong ko NEZCC website https://nezccdimapur.org.in hoba https://www.facebook.com/nezcc han haplabu. Application submit kamlabu thombu jalo ko seko wansalit kuchindo je inglabu. Ngalang shong tongku kongyu ngalang bai han nok maida. Deputy Chief Minister Y Patton state sorkar state mangdau tangkabu matlo pulaga put labu pando lamnibu ngi digai. Chief Secretary Dr. J Alamai, Center of Excellence Foreign Ngauyam Shanga Department of Linguistics, Nagaland University manga hangan kukai. Hoba State Commissioner for Persons with Disability, Lo Yujayua hawan kai pijin liku haula ngakai.